Tänasel Eesti pangandusturul hoiavad liidripositsioone suured välismaised universaalpangad. Suuremad investeeringud toote- ja teenusarendustesse jäävad aastate tagusesse aega. Innovatsiooni näikse pärssivat kasumiootus. Suurpankade kommunikatsioon ja kliendipakkumine baseeruvad valdavalt kodupanga ja terviklahenduste sõnumil. Pangandusturul ei olnud pikema aja jooksul toimunud uut tulemist. Viimati oli uueks pangaks Eesti turul LHV aastal 2009. Vajasime uut usaldusväärset pangabrändi. Selleks tuli uuele pangale luua nimi, identiteet ja turunduskontseptsioon. Sellest suurem väljakutse ootas aga ees, kuidas teenida uuele pangabrändile kohe välja turu usaldus. Uus pank pidi end kehtestama mitte füüsilisel kujul, mis tähendab, et uue panga teenuskanalitena kasutatakse vaid veebi ning puudub traditsiooniline füüsiline kontorivõrk. Kuivõrd usaldatakse oma raha internetilehtede hallata? Lanseerimiskampaania kandis kahte strateegilist eesmärki. Esiteks, positsioneerida Inbank kui tootepõhine ja konkurentidest eristuv spetsialistist nišipank kliendi olemasoleva põhipanga kõrvale. Teiseks, saavutada hoiuste mahuks ambitsioonikas 5 miljonit eurot. Lõime Inbanki brändikontseptsiooni ja selle kommunikatsiooni keele, mis väljendab selgelt soovi mitte sarnaneda universaalpankadega, kes pakuvad kõigile kõike. Inbank positsioneeriti kui spetsialiseerunud finantsvaldkonna tegija, mida iseloomustavad uuele ajastule kohaselt nutikus, innovaatilisus ja professionaalsus. Asusime kohe asja juurde, tulles turule hoiuse pakkumisega, jättes ära traditsioonilise uue panga tutvustuskampaania. Kampaania keskseks ideeks sai No Bollocks ehk ei mölale. Mõõdukas vastandumine universaalpangandusele, mis üritab otsustada kliendi eest. Kampaania tõmbas tähelepanu 3,25%-lise hoiuseintressiga. Konkureerivad pangad pakkusid sel ajal palju väiksemat hoiuseintressi. Väljendasime asist põhimõtet, et Inbank teeb pangandusmaastikul oma asju teisiti. Meil pole kallist brändipõhist pildikeeltega maailma, me räägime väärt pakkumisest. Kasutatud absurdipildid tõmbasid auditooriumi tähelepanu, kuid kantsid endas samas sõnumit, et pilt ei oma pakkumisega mingit seost ning me ei püüa lugusid jutustada. Kesksest ideest sündisid lanseerimiskampaania teravad seisukohad. Me ei ela sinu elu, me ei otsusta sinu eest, me ei kasvata sind, me oleme pank, me kasvatame sinu raha. Kampaania edukusele aitasid suuresti kaasa PR-tegevused. Meedia pühendas suurt tähelepanu Inbanki loojate ja juhtide avaldustele. Meedia kaudu saime hästi edasi anda Inbanki arvamuse panganduses täna ja tulevikus, aga ka Inbanki eristumise loo. Meediapindade valimise strateegiaks oli kasutada arvult piiratud, kuid silmapaistvaid pindu. Näiteks kuulusid valitud pindade hulka Radissoni fassaad panganduskvartali keskmes, Eesti Ekspressi ja teiste esindusväljaannete esikaaned ning populaarne online-meedia. Me ei arva tingimata, et sa peaksid tulema meile kliendiks. Meie eesmärk on pakkuda õiget toodet õiges kohas ja me katsume luua uusi tooteid selliselt, et klient valiks need tooted, mitte nii palju nad valiks Inbanka. Me ei oota, et sa peaks tooma oma rahad siia üle, oma palga. Me ei paku sellist teenust. Me lihtsalt ütleme, et kui me midagi teeme, me tahame teha parimal viisil. Kaheks nädalaks planeeritud hoiuse kampaania müügi eesmärgi täitsime kahe päevaga. Kolmanda kampaania päeva pärast lõunal langetasime hoiuseintresse, et kampaania hoogu maha tõmmata. Järgmiseks väljakutseks sai planeeritud reklaamipindade äraütlemine, kuna liig suur hoiuste mahu kasv oleks osutunud ebaotstarbekaks.